Malie pulele ama Amatoma waime O Yamato Aya Otuma Eola Amen. Ia alo male pe ia la ia o le kaukenga. Ma le karinga o le sua i le pa ia, ma le mamalu maulunga o le kākou kai au ma le aso. Ua pa ia le aso. Awa e pa ia le nga whaia le aso. O mamalu le kai au ngali ngalua. Awa e mamalu le akua. O le akua le kama. Le akua le alo. Ma le akua le nganga sa. Langa whaku whanganga waliu kuai e wha e ve mamalu. Ai kaoko ia ke ia le peau wasa o le so. Upuku ku whawhaua sa moa. E moai le malama i saua. E suru ia sa moai le ao le malama. Wa kai ao ia. Kai ao ngai makangiu fe ngai maleaka. Kai ao ngai whaleu ma leu kuangiangi. Kai ao ngai malaiola mga whanga. Ma le mau kai ao fia o punga whangau. Awale akua malanga kala lelei. O lea sa kai alalo le ia sa saumangi. A oe a pe fualolo. Le pa ia le fia aku o ngai ku o le ainga. Ku malaya wa ku ria popo murianga. Ia ku o mako ngafa i kau le langi. Wa o mako lupe nga falele. O pale nga faku i lalokea. O le ulanga sui o mako ku kaulangi e fia ia Samoa. Lea wa mamoli ngifo le whakawhai kaulanga wale so ma le whamemoe. Le fo ia fio aku suri mongi ma suri feoi. Suri whawai. A wale pa ia o ainga ma kapau. E ngange e whaleu polu o kofinga. E malu ai le ngei ku malae po le ku pai a kuri au popu murianga. Ia aku le makua ia ko whaiango. O le kama whasau. O le kupu o le whale vai maunga. Kausi wakele. A wā asi ma pāku. Ngongi a mangu fuaka. Kai ngange ka mapua. Ai meise ngo fo inga wā le whale vai maunga. Io aku suri ma feoi. O mako wa inga i ku kaulangi e malu ai a Samoa. Io aku le pai o le kamapungefu. Eo ia kua ulo akua iu akua le whawango. Ala falafa kunga. O le sunga ia le filofi. A wār kula ngiu akua. O le whae maruka we whaleu polu o kofinga. A wā sa me whai ngā Samoa malunga vasa loloa. O wā le fio aku. Ia mana mamalu la inga poko yung kulanga fal pea. Suri ma feai. Ngafa malo, ngafa kaukupu, ngafa fafale polu. Ngafa kau de langi. O mafu ai le so. Wa ve ai le leo fa kafa mangongi. Pai mo fafonga o kai au malaso. Alo fai. Kakau ki kaku pere kou ma koe kepa leaka. Ai sea.
Le whaingo fie kai au whapengei. A mga kule wharanga whawhala makua. Mai leo luai kule au pupu sei kaumari kai au ngei. Alo whai o lako whaiwanga lau sasa. Alo whai le makongi le kakalo mara ko kuri le kua. Ia wha au le ngafo le ainga. Ta kuri vai le kua alofa le kuae. Ye foi mai se lau le leifa pengei. Te lau lua fisir whai e whainga kāre ka pua ingar ka kongu. Le ku malo kai ngange le kalasa lea. Pai ole ku malo. Ulau whangwakangu. Ulau ngingiva mapungia lava. Ulau piria ua. Ulau malaifaku. Ulau singave maudu makokua. O pa ia whakao koko ia kausia kupo le whanau maunga. Wa sa me whainga e maluai. Ta whakakia upo le whanako masanga. Ale so. O mai ai ngā kako velo le rua ia so mua le malama. Le ngā sao ngoa iai lau sunga le kai o le sao nginga. Kei koe whai ale pau le whare ni whalolo. Kei sa ili le ia le lia o sa vai. Ai sea, o lewa koe whaku le whanga. Kei koe whaku le pau kue le lango iai pau lalo. O wale kau singo le malai la lukea. Te whemai o le malai o le whau ku ngā kangi e sa moa wha whenga kupu ia bea. Alo whai a mari e ko whai ngā. E ngā luenga le ngā kuri au pupu ngā lainga malamalo a. Tanga awar wharako masanga. Tanga kau kua o a wāre la vea ingo le mari e koa. A mai ala ngā e whai mafusi o whenga inga ngosi. Kele ngi skala nge keu kako whasau sili. Ho iai foi le mae. Tanga loa langi. Tungi wheai. Kau mai o aile kukun mka whanga. E mama wharakoko le vai. Nā lainga kolor kaua. Ai kausir while mō. Pape ngaso mā kolongonga le kai au maleaso. O le kausinga. Ngei ma le lumangai o le kako i kumalo man ngū. Ia kausir while mō. Aunganga au ke le so wale u folfola. Ai ngangan whea uwha mangaku o leng sa ngoa iai le kai o le sa nginga. Pai alo leo e whai mafonga ka moli moli. Ngofa aku o le ainga. Mai onga ao se iau ionga iu. Ainga nga le eike ala malama. Ainga kupu, ainga ngofo, ainga papa, ma ainga ka whai wha. Te ngangan whale o polu o kofinga. Whape aku ai. O di aku le ngang whafkekele lau kou sa whainga. Ia ke o kou whawhenga kaulangi ngā osi le kaulanga i le so. Te mai a. Mua mei me kau sa. Mamori la o whanga. Mamori la palapa malo. Vela le ui le langi. Wau i ngā kako ke mawai au mangu o malo i le so. Mā kou whapelea. O le amakanga nge o le wha moi o le nge ainga. Ka eo ega, ea ngā whesira wha i lea. Uro ngafa, mai o ngafa, ma ka vai, ma muri vai whikai ai. Pain ka le pai o le iku malo. Mai whangua kangu se ia pai ia. Si ngave maulu ma kokua. O ngō oku leo sa ma koupu. Kau sunga le kai o le sao nginga, ma leo whainga runga kofi e le kua. E mai se whawhenga inga kaulangi uma. Ua kako mafuka ringe yasu. O fionga le whalkua, sui kai whongo le kāresia, e whakasa, le mamalu mawalungo suri ma whio ia wale a kua le so. Ua ngā le nganga lava le whawhika iaku. Ia, le pai eo kako i kumalo, kui sa mau. I le kau fofola so kako whala o whakafa leu kula iaku. I le whauwhoi kai au whapengeri kako vango ngofo mal waka puia.
A le aso lingi. Le aso whale kua. Ngā wafia mai le kama whasau le fionga i a Tuliaupupu. Palo whai al whaipa. Ua fionga ponga le alakaua. Malo wharkua. Ia kai ngangi whai le paia maulunga usoli kai ali. Palo maria koa. Kai ngangi whai le. Paia maulunga. Ngō whai kuainga. Ea maurkawa ngō whai kuainga ia kuisa mau. O lou kou kai au lingei. E se o mako ni riwa ngalawa e whainkara karsa lea. Langa ele ku whakasia mea kingo ma mea le nganga. Ele au fole pule au le pule po. E kaunka ko ose i mori mua lapa lapa malo. Sula le kua. Lo ngā lofa ma lo nganga lelei. Iau kako fo i mele le langi whai kako mefa le langi. Alo mai. Tau whai ngā luenga ko kofi le kua. La kaung whai aku. Pa ia ainga ngalua. Pe mai ana loko le moanga wai loa. Alo ia. Kele wheku le langi wai loa nga wheku kai. E leo oe o se fuku nga ka wheka whea. Ulau. Oe lava le kama o le whaku o le lele. Le fio aku ku whaiongo. Ula kifa mai le moanga lo loko. Lau sunga lwa whenga i kaulangi e Tuliaupupu. Kai ngangi le mamaro al kako ngui lalo kea. Alo mai, o lau whakamarira. Lau sunga ula tifa malwharkoa. Alo mai. Tawat. Vai lolo. Amamsa. Sua karsua. O leo wa mangaku e whawhaingo fie. Te kako hia afe kala. Ufkai rei o le malo. Lau sunga el kai o le Sauniga. Lau ko whale o Saungia. Ele ainga poko o wa Mulianga. Tuliaupupu Mulianga. Lau ko whalea. Ole ia sa wafa. O wapa ia ma paolo mangafa ia Samoa. Maonga kuka whai koa. Ie foi sa wafa wanga luenga le kua. Mo mako kuka ulangi fia. O lewa mai le so. Ia, Saungia inga ngalua. Me alofa whakau wā. Mo lau sunga kai o Saunga. Se furu afe kala. Ai fa lolo. Alole. Ia, alo ingaki. Lima. Ai le au ma. Lima povi, lima ia mai moanga. Kasi le pusa so size high. Lau sunga ki a kongo Mikaele. Pamalonga lua e warka o kua e winga o lalo kea markago ho. Alo mai la mako kong whaiak, lau whakamari. Ai, au se ngai nga. Ngai ngai, langi Tuliaupupu.
Amamsa. Sua kalsua kasi la fekala. Ufkai le yol malo. Ole au malos. Iyo lo Tauta'i. Lau sungal sosangi. Afkai le laungo le losalio. Na lolong sai. Takau aya nga. Lau ko falea. Ya. Lau sungal fa vengai kaulangi, lau sungal sosangi. Ya, ol sosangi le mal me alofa inga ngalua. Ko lua fe kala ke semal badi inga kai. Hai. Ingaki 5 kas. Lima pus pisopo, 5 pusaya. Ya, kasih puso sisi maya milik sama. Pafefe. Lau sunga le ria pikopo alo mai. Kang fayaku ay ngalua. Lau fa kamari. Amamsa. Sua kalsua, kasih le afekala. Ufkai le yol malo. Lau sunga le pikopo lau ko falea. Hai le. Ia lava ngā wawhai malai, wa le pa ia o la inga poko ke aku. Wa pelenga o le so. Lua afe kala me uku e sa. Hai au malos. Lo ngaki. 5 kas. Ya, lesi kako e pikopo kapelo alo mai lau fa kamari. Amamsa. Tua karsua kasih le afekala. Ufkai le yol malo. Ya, lau sunga le pikopo lau ko fa leo sa ngia la pok. Hai. Ilo ingaki. 5 kas. Pusa pisopo. Ia mai mong. Pusa sisi. Lua afe kalalo pasas. Hai le. Tau si fengai nga. Pai mai e fesili ya fao po wao. E fesili vaya ya fao po wao. E o fianga le farkua o sui kai fongo le fakasa. Paf kai kele le fio mai makala mai ao. Na walunga le so. E uia oyo se lupe fa lele le ainga. Ia langa le walua maruka we wako finga le kalesia. A malol ngalue fa malol sa. Aka un faya kulo luainga. Amam fakabari. Amam sa. Dua karsua. Ufikai le yol malo. Au songa sui kai fonga le kalesia. Lo farkua alo mai o lo roko falea. Hai le. Mana tu le au fai ngā luenga le tua. O lo pasas. Ya lua fe kala ko malanga i sava i va longo kayao.
Talo wa fia se lau vidi mai al sui ke fongo. Ya, lengak 555 kas. 5 puspisopo. Lawa fionga il fongo le ala kaua. Hai. Muliagatele sula mangaya. Pa fe kai le kua wo ko fusi ya ke ole so. Iereri. Pe ia ka upu masagi. Ole porokiki e uma kai hao. Ai ka ke fe loa ia ngai le lokea wa me ka ko ngu malaing. Ma lo kau. Alo foi lo sai. Na lo fa palpale. Wale ya se sime ko ku ole wo ming skalos. Pai ma vinga ole ku lo soi fu wa nga wa ka ko malo. Awe ke ko popole ko oso foi le la. Awe ko manga ku ye me la ku le ka kal ngopo pese me le ku ye o ke malo lo mang malo ai. Alo mai la kam foi aku ka ko ngai ku ka inga. La fa kamari. Aku fongo la kaua. Pa malo foi le kau ngai ku le bai. Ele fango fie. Ai se walu firinga o ka ko wol fam singonga. Te isa iri le euro le afi. Alar kali wa mai. Karinga mai le ku fa kai for ko fa la inga. Amam sa. Tua kersua. Kasi le fe kala fa kai re malo. Lau ko fa lea, lau fianga le fongo le la kaua. O lewa ko kingo le kamba nga moe leanga. Ali. Wal fa moe le solo uso le kula yak. Ia sanga ia ela io ir kai. O lewa ko aku kupo kur ka ko mokai. Te lo kea ngai. E la lango ia ipo lalo wal kausinga kuisa maulea. Alo yo rufai va mangaya mamurianga lea kuria popo murianga. Wal fa moe ka ko ngu mali ku malo. Lua fer ke gosi. Aso. Ya koi full stop pangil faso. Koi kaya. Pe mai anga le anga ngafi le so wala ufenga luenga. Tau sunga le kama malo mangu malo fa unga. Ta kai le kua ilo kirikiri alu mai. Langa o laule fa kua inga kausi. Fa kum koko wa nganga. O le ufenga luenga e mai se kai au fa pengei. Alo mai. La kam fa yaku ri ainga pok pok. La fa kamari. Ama masa. Tua katsua lima selau kala. Ya, malau kofa. Ufkai le malau. Ya, faunga. Alo fangia le kua lo soifua lau lelei. Au ke whelo ia i pengi kai au se kere fa pengei. Lau kofa lea. Taungia le inga pok poko. Lima selau kala, lo pasas. Ako se aku ilesi ku. Kuisa mau kawa. Hai. Lango le aso ngai o le aso le ku ka ko ka. Sunga ya so songi lo mai. Hai. Koko foi. Foi. Ole me alofa inga ngalua. A me se la inga pok pok. Pik se la kala. Hai le fa lo ma au. Ngalova. E malo. Anga ya alfelesio le la unga ya sauma.
Awa kia pango, alo mai. Piku selau kala. Pa kai lo ko lango wa le sunga fa vengen ka ulang. Olo yai le o malu or kama fa sau vo yer ka kongu. Sunga le alo or ka ko fa vengen, alo mai la ma ko kon fayak. Afe kala. Malo long sai. Na tu suri ma feo yo nga. Malo le kau. Pai am fa kai kai ngai, fa nga isi o le si o wari e ka fa vale soro mai. Mau kawa. Ya. Kuku mai lo kawa we ma fanga kau. Hey. La kam fa ya ko kala masingai le so fa encarga ko le afio mai kala mai ao. Hey. Ao le aso ai ka o le aso nga ka ko. Ya la ngale fai le mga kuak. Fa kai le afio mai fa man maru ka ko ka poinga. Oil ka mau le ku. Ngoi sio, alo mai. Lima sela wafe, oi, lima sela kala. Ngoi ya pelamo, kamau lau fa kokua. Lima sela kala. Pili mai Paul. Lima sela kala. Pinai Samsoni. Lima sela kala. Ya, se mai ya lo Tuliaupupu. Tangaloba, malo. Te le kele au pulo ngaka le fa lual ngape ai dua ke miuma. Ya. Bakul me alo fa por ka ko ai kapa i lo ke pusi o lo fa le lo se mea. Tu la manga e fangi. Tani. Tua se la kala. Tu mana e poloma. Tua se la kala. Tu mana e salimu. Tape ngavo. Piri pepe asuan. Lima se la kala, dua se la kala. Tau di lisiko. Dua se la. Ako kangu mai. Pau e malolo si el pokuor ka kangu kusamau. Hey. Wakanga nga ko pai. Ya alumai la kam faya kur ka ko ainga. Aku ka mau maku. Wakanga kanguku. Alumai la kam faya kur ka ko ainga. Renga ya Limā o kangai. Ya ko kamino mai. Liu kavika. Tape nga foi. Mau ka wapegi. Alo mai. Hey. Mau kawal fau. Alo mai. Mako fa malu lua ku ngai la lo mako vai. Na ngo leu fa solo nga foi le lai lang kamil sanga. Wa maku. Mako fa kalo fa ku le nga fa lo. Pa kai le fio mai kal mai au, ai le kai ai fale. Tanga fa kale ku ka ko kumalo. Aku dia lar tama. Alo mai, kasi ra fe kala. La o fianga le suyo ka kongu kalo fae. Alo ngalue ma lo long sai. Fai va lo filima o le raba sa pungo fai langi ko fa inga. Kuliaupupu le fa wa ko se e ngengo fo inga kupu lua. Wa Kuliaupupu sula le ma Kuliaupupu Mulianga le. Tama lo ngalue, tama lo long sai. Kam fo ya ku le fa lo. Ai ngalua. Yang lelei. Ai.
O le mai kawaku ya kio ele. Mau puar ku yang. Ala falafa lava kunga o le fikalenga ia le umwenga. E se lo make poko i le somo lo fio mai. Ta kam fayak penkar ka ko bango. Tau fionga i le li pule o ka ko makanga luenga e vai ka fa mai fafo. Pa malol ngalue, pa malol sa. Eren fai ngama ko kai ai fale ngi shau me mai wal ngofo ile so. Masoe ya fa malo fai il fai vanga umal pa lo ka lef ka fa ka lo fole ya koi. Na ngai akele lau pau ai ko oso le la. Kalo ile ku wal bala winga mo les fenga pa lo ko lumanga. Alo mai ka fai aku le pa ia ai ngalo. Abena masoe, fem soe. Ya about turn my am soe. O ia lo surfai aku ia le mo foi kai miumba. Kau fale kongo foi escape. La ofionga pari kere, la ofionga o lesa pule kampangi va le kungu. Pa fe kain ka fe loi voi loki ala ka fe loi sa fai le so. Ya, kau fai aku pa ia ngaloa. Malo va kai lo lo fai amrianga. Ele kai foi fale wale ka ko ke ma popo ngai mar kalenga le lio le ku. O ko fingao e kausia kupo le fale vai maunga. Kausia kupo nga ngai fo maunga. Ya alo mai. Ele ma fai ngalo. Pelengo ai ngai le lei ma fkanga e ma fangfanga. Kausa e vai fale ka ko yungi sole. E ko kiki ka ko le qualify. Sui kanga ka pa ka sui la mai maula ula ku. O lau le fiso o lau le kolo e mako mangaku mako kere kai e fale. Le fio mai o le makua ia ko whaeongo o wale wafa whenga iai. Maul kawa. O le makua o le kumalo. O le kupo o le kumalo. Whaeongo. O le aso ngei o lau kai au. Au mangaku lo wa inga ele mwhainga mako kua i lalo. Langa o lau whaalo alo le wa kawa i le so. O lau ko finga le nga kawa i le so. Na ku whakasi ai finga ngalo suri uma. Suri whawae, suri mongi, suri pai suafa. Suri kau kua ma suri uma o le ainga. Kasi e awhar finga ngalo wa murianga lea. A malofa afkai, whaaloalo ngā kako ainga. Ia, o la whaasolo mai a la ainga sa le via ngai ainga. E re ka kaunga ngofo le la e rei whaalau a kua, tau kako. Lau songa al whawhenga inga kaulangi, a whala Limā, whainkalo whaasau sao le aikele o tara. Ia, rima se lau kala. Peleti sa la Limā, ia e whainkale, pa ia mawalunga ole, kale sia e skaria. Tunu popa paku, lau whikalenga leo mwenga, alo mai, ta malor ngā rue. Tano le ia, lima se lau kala. Au sungal whawhengai ngā mai Amerika penani. Te whawhekai a mol me alofa mol farsa. Pia le ri, i au foai ma me uma. E lele ar koloa e mau le vai. O aso whapengei e manga kua i pe pule ma manga kua foi whaleo. Lima se lau kala. Ia, Pastor Caleb, mai Auskaria. Lima se lau kala. Ia, lau sungal whawhengai ngā tito. Piso. Lima se lau kala. Sungal whawhengai ngā simeki. Lima se lau kala. Sungal whangalima. Lima se lau kala.
Pastaleni Solomona, papenga fo. Ya, lausungal papenga kangialu. Mau kawa. Ya. O leo sopo uku sama ko upu ile so. Hai. Awa lo fa ku langa leo fa manu mai pepe o le langi wangoko fo de la lang kamisanga. Ala ba ko kam fayak. Paya man mamalu mawalunga le kalesia. Ma ko kele folo molo molo ingala ko fa lo alo ina so ngaf. O le lava o ko maawa o pelenga or kako wafa fenga yai or kako e kalesia. Marcako ka fale fain kale fa fo kopu mal fa fo kol bari. Fa fo kol baulu ka ingangele o papa le sunga kuria mopu. Na mako kang fayako. Lau sunga ba venga ikaulag. Kamare kalesia. Lau fa kamalira. Amamsa. Hai le. Fa lo lo ma au. Sua karsua. Aku le. Afe kala. Be mangui ai o faiva. Ufkai le malau. Ya, langsung al babenga kau lagi. Ya, olau ko fale o saungia la inga pok pok. Hai. Au. Alo. Ya, lo pasese, casi le hace cala. Ya, alumait kako kalesia. Yo, sa nga finga pile so ngol ngalweng pa ia le kwa. Adila. Ako velo le ruaya so mol malama. Moli meim ka sa wale so male kako fa moi moi. La fa kamari. O la ko fa kamari. Amam sa. Tua kan sua. Kasi la fe kala. Ya le. Ufikai le yo malo. Malo le kalesia lo mayo lo koko falea. Malo fala inga ngalua. Limā fe kala. Awal mamalu mawalunga or kako kalesia. Asa pauso. Ya, wakapenga inga ngalua le ingaki or kako kalesia. 50 pusa pisopo. Pasolo. Alu. 50 pusa pisopo. Alole au malos. Faafotutupu le fionga le Tuliaupupu. Pai kau fa lei. Wa wayai. Valus fulu ia mai manga. Pau so sang. Tosisi, pepus tosisi.
Ia. Pas fulu pusa so sisi. Mai kukuila mamangua. Se kau sui for kau mafawa. Kau pasia for first choice. Aile au malos. Ya. Halo mai fa kolu ya off so soi. Ngalo. Cheo le kere la rua kere foi la sere. Malo. Lua se la kala. Lau ko fa le ma le lua se la kala e. Au fala lei. Pa ma popo ela solo muri ngange. Ko foi. Le la kalaka le makol kuai ya fa penga. Lau ko fa. Ya lua se la kala. Ol mangaku le kalsi. Kau afe pango. Lau ko fa. Au sungal kai o Sauniga. Kamal ngaluenga. Koe kalsanga le kale sie koe fa popo ngis kai koro of so soi. Lua se lau kala. Ai fa lolo. Pai usa mako kala fa pe fa inka polo mangafa nga solo mai o ngei kula inga. Ya. Le kai foi fale le pai o kapa au mainga. Ke ngange fale o pono ko finga la u fionga al kama pungef. Au elua. Yoi, ke malu i fale ke malu i fafu. Inka o kula ngi wa kua, la lango ye le sunga ya filofi wala so male. Amo moi fa kailo fa mapopo. Mau ka wa saula ia. Ya. Kei fa uma kaya o kau. Ya. Yo, kaya o foi ko so le la, kele ngiska ko kala le lo fam le ngal le le kua. Sama ko fa pa ya kure me ngang fa lo. Ya. O le ua ku whenga ke ile manguolonga opo ia lele. Pe mai o le maunga make ai ngongu le whakasau ma le kuikonga i le masinga pe po loloa pe whango elele. Lele foi o kifo le pula ai mapu le whasuanga le saunga makango fia i le so. E uia o le suafa, ngō whasuafa ngai kua le ainga whakafa mangongi e kausala e le mawhaionga lilo na lo lau o fionga o le kamao le ku. Lau fionga o le palimia. Whafkai lau whina ngalo malama lama. O lea lava wa e sau ngoa e kau wha malele. E kou wha moli moli e le fionga e le Faafotutupu. Tuliaupupu. Fonga o la tau. Ya, Ai afa kupu mai o lo kou aiga. Vai ake sunga i whawhengainga. Lea lava sa maka ngofo e pe kala le moka. Kaua anga sila mio e pe kala le moka. Kuia kua lau wha alo alo mbawa lunga i le so. Le leo sa maka ukala kala aunga nga. Tafkai. Lewa e sa ngoa fa lalo ile so kaku avele yuk. Mai ai fa fakinga se e pa ia ko sivi lol fa le vai monga. Ai mai so lor kiol fa ku ngakangi ku mua. Le ia se me le yo o ia sa ngoa. Kai ma kawa. A lau fa lalo ma o lunga le ngai va e ka ia ngalua. Lewa afu lau fa ngalo nga kofi le kua. Le lava o lau fa lalo kupu mai o le ku malo. O le ngaka le ngai ku ai fa penga fo yo paulo ke malu ia samo. O mako fa pelea. O le akua o manguia. E le aia se me asa pe ngefu i langa silfanga. Si sila ifo nga fonga e koe uku. Koe whakumu. Mea ua ngao o wan ngei vaenga o le fiafi. Wa le ka wila i le so langa o whaio aia. O le fionga le fonga o le ala kaua. Au skupu i le so. A sa i lo arka mali i langa sa i lo fo le kupu i anga whakupu. Le wa le ka wila i le so. Pe leo na mako kala ia aga leile tua. La le fa makafia ka kala e fa uma kaya. Kalo ile kua e ai longa aga le so loi makaki agi malie fa mo fa wenga ko nge fiafi malenga fa lo. Alo. Yo e mau ka wa la la le fa mama o la fa yak. Ya. La ngo lau o la ulea. Ulo lava ko finga mal fa lo sa mo le wa mai. Ya. Ai mongi le lo fa ka ko kumalo. Ai. Ala falafa lava kunga.
O whaakafa mangongi e kausala leo pale mia o malo Samoa. Kai. Le ia se le kongo ina umi kai. Ioi. Nanga ele kai ai fale pe au sau ngei. Asu le puvai makafu le atu. Kai. Kau kua inga. Kau kua Kuliaupupu lea ma Kuliaupupu lea. Kau kua o kako ma kua ufai langi fōlaunga. Ai whafkai aku fōi mau kaua lewa rua kule mai. Kau kua ngā le vainga o kako ngu. Ia malu i whale ma malu i whawhor ko whawhauka. So soangi a Kuliaupupu. E umi eri fōlaunga o kako ngu ma le kumalo. Mako whapele ia alo mai. Nanga i whainka fōi lau ko lau kau sia le whawhawhenga ia Kuliaupupu. Mai se tsunga aku sa mau. O lau ko wha, lau lafo. Ia, o lau kua lafo. Ia, lima selau kala. Ia e whao i lima or kausiari. Au e ke kango i mea o mea ki ngā. O mea e whaia ka uar kongu. Ia ngā, mangaia. Ia, leo o umang whakakia ka por kalami. Kai au foi koe whaisi e kau. Alo whamaia le kūpur por kerer ka kou kai au malwha moe moe. Ka kou kakalo i le kua kai kailo o kou soifua manguia. Maua se ora ngō whaako le ngai kua le ainga. A wār ka kou wha moe moe whapele so o wār asua kai au. Ma kou whapelea. Ngā si mela i kiki a se whaisi ka kou kumai mela i kiki. Mala waku lau sunga i le kai kai o sao nginga mala u whainga ruenga. Pai le ka kou sofa ai ue wha umani e aso. Ka mari pese ka kou ngu. Ia. Au ange koe ise si koe se me se kanga o lela whai ka kou me whape so soangi a Kuliaupupu. Yo mai alau sunga i kai kai o sao ringa mana ngofa whawhengainga. A sao ka kou pese. Ia ngau sua i leo ka kou loka ngu. Ia. Ka kou ka ape waka heo. Kulunga. Kawia. Yo mai alau sunga i le kai kai o Sauniga. Lau sianga kamar na ruanga man perkua. Ya, kule mai, Kuliaupupu. Lau mai e whaumar kakawat. Kakawaiuli. Aluk, Limā. Aluk.
Aluk! Hey, hey! Ho, ho! Buffalo! Oi, oi, oi. Koe oki aka kou uman mea. Lau sunga ele, kai o Sauniga, ka kou amaka i le kua, ka kou whai u le kua. Lo tano. Na wa. Ile basa oa e ma wa mai longa ole to fia onga ya te matou le nei aso mai lava le taeao se yo o mai le si ui o wha moe moe le nei aso le li ie. Whawhetai wo mātou taunu o mai le wha moe moe o le Faafotutupu le whionga ia Tuliaupupu Muliagatele lea o whaiwina manmanuia le nei aso mua mua o le wha moe moe. Whawhetai tele mo mea uma o lo wanga le lei mo lo wolofa le maa au ma le milimusia pa ia o ainga lea o mātou inu malie ma tofo malie lo wanga le lei ma lo walofa lo mātou atua. Le a mātou ta ape ma malo lo, ia ilunga ia te i mātou malava le manuia ma le file mu o la wafio le atua le tamā, le alofa siri siri eso Yesu Keriso lo mātou alii ma lo mātou whaola. Ma le mawhitanga e le motusia ma la wafio ngang pa iae, a matatu nei ma se yo i le whaavavau lava. He tu mau, he tu mau, he tu mau, le fa moe moe, le fa moe moe, ya Yesu, ya Yesu. Fa soifua manuia le fiafi felai taiao.
Ua eso on the fire.